mwkhwng. Hao ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang. Tini mwthang wng sithwng, chini bubagrani mwkhwng. Hao ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang. Tini mwthang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangkha. Chini bubagrani mwkhwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipra Kok Tripura nai tongnai joto khapangni lukusongno tini lamsogo haino hai tinini o 12 tarik 3 mas 2022 ni bisio puila kwtal laibuma songchamani mono wngkha Tiprasarokni o kothoma, Tiprasarokni o kokchamung, Tiprasarokni o misil mono wngkha puila. Tamo kwbangma bisini simingno mo hai khe wng phaimani, phiyaba Tiprasarok sosolni misil tabukbo wngya kho Astabol mato. Phiyaba tinino prothom chini Tiprasani bubagra hini phaiwi chini bubagra tongma bai tabuk Tipra Mothani naikolmung, Tipra Mothani luajimung bai o tini tang bwtang panda songchajagwi tongo. Phiyaba tini naidi Tulasikor BC o oro o je zone, Tulasikor zone o tabukno thangnani bagwi Astabol mato thangnani bagwi chenglai tongo, lukurok kurum kuthum wnglai tongo, tabuk malkhung bwthakjak, kwbangma bwthakjak lukurok oro. Hingkha khe chwng abo tabuk twrwk twrwk norokno o mangpili phunuknai, tamo hwnkhe je tinini o Tulasikor thaio bwswk jora gari koi khan wngkha ba tamo wngkha chwng abo bo khna lainai, chwng abo bo nailainai. Eno chwng tabuk hwnkhe Kok Tripurani bisingtwi chwng khlai tongmani hwnkhe, je tabuk o Tulasikor zone o kom hwnmani no gari 70 khan hai wngwi tongkha, chwng khnakha koktwma o. Phiyaba chwng sasuk maya kho, oroni chwng neta rokni khuktwi chwng khnanai, borok tamo tamo sano. Erpore o mo hai laibuma puila wngmani belai kheno joto Tiprasa lukurok, joto kaming amchai rok tong tongnai, bwrwi chwk wngthok, cherai wngthok, chakra wngthok, okra wngthok, aborok phondo tabuk jotono khao uansuk laijak, bubagra tongo, bubagrani tini laibuma prothom o misil hinwi. Hingkhe phaidi chwng khapang tabuk tei bukusong chwng twrwk twrwk o mangpili rokno chwng nailainai, yango chwng oroni je leader, oroni je neta rok bai thangnani bagwi bongni o luajimung khai tongmani chwng aboni bisingtwi bo chwng borok kok salainai, nai tongni toya gari puila chwng paithak jora Kok Tripura channel o mangpili rok. Ni o je tang bwtang Agartala Astabol mato koitani simi norok ruwana rinai tabuk oro je luku joma joma tongphaikha, gari kwbangma tongphaikha. Koita o norok oroni yakarwi norok tabuk Astabol mato thangwi o misil o thangwi norok utsaho khlainai? Belai no dhonnobad, belai hambai ma jano no tini chini je misil ba coverage khlainai bai chini sangbadik bondhu rok no khaijak. Chini tini oro Rajnagar chini zone yani prai 59 ta gari. Chikon to kwbangma tongo chini Bolero soho, chini gari kotor chwng maliya, bus bo maliya, kuluk lai ni gunui. Chwng iko Bolero gari rok kwbangma khaikha. Chwng oro prai tini oro chini district neta rok, chini bolong neta rok, chini bolong netri rok, chini YTF, chwng joto palkai chini pochim Rajnagar ni je last 107 chini simna chwng oro gari joma khaiwi chwng tano sarona bagwi ready laijak. Chini motor sonbili hoite chini oro ni chini kormochari bebak oro chwng joma prai chini yang ni no Rajnagar chini no prai total gari chukuma ko bwkha hisab khai naimani prai 81 ta wng tongkha tabuk. 81 ta? Hwnkhe mo bo thai hinjak je norok tabuk bwthak tongmani jaga? Mo hwnkhe chini Rajnagar ni bo Poschim Rajnagar hinjago. Hwnkhe tini oro bo jagani bo jagani phai oro gari bwthak kha sudu Tulasikor simi da naki biyang biyang ni thai ni tong? Na, oro Tulasikor hin sama karon, Tulasikor zone hin sama karon hwnkhe siyang ni je Tulasikor Rajnagar je hinjak mani prai noita bisi gana gana, chwng noita bisi ni ek jaga joma khaiwi chini ma sara Asram Bari, Asram Bari baksa khe Champatwi thanai, baksa ayang Behela Denga khe chini ar Basai Bari joma wngnai. Chwng Asram Bari ni, Asram Bari block ni bisingo prai tinta jaga moto point khaijak kha, aro bising mo Rajnagar khe chwng Poschim Rajnagar o joma wnglaikha. Hwnkhe tei khwnao kwbangma ponchayat rogo phai tong hai baikha, party office rogo phai tong hai baikha, Tipra Mothani lukurok tini misil khlaina bagwi gari manliya, gari kolokliya hinwi bo khwnao. Hwnkhe aborok khe tak bahai khe thanai? Na, belai no, belai no kha khambo. Naidi chwng tini gari kuluk lailiya, chini borok kwbangma ni slai tin double borok tongo. Chwng joto borok talang maliya, ang bo o takhuk songno, o chini chobani chini takhuk song sanai. Borok thangmai khe chini mobile rogo, TV rogo khologwi live telecast ri tongnai. Borok aro nai phano ontor bo anondo buk khai tong. Joto borok no chwng talang maliya chini gari no short ni gunui. Tabuk gari chwng rwtwk lai tongo, kintu gari maliya. Chwng ja chwng agi uansukmani, Chwng sara chini Rajnagar ni chini block committee, district committee, YTF, TWF, chwng jara sorkar tongnai rok, chwng palkha achugwi salaimani chwng oro gari bisio satta atta khainai mani amsa lai thangkha, lai thangphano je prai 12ta rok wngkha ekta bisio. Tobo gari khuluk malailiya, gari tei malailiya. Chini sara Rajnagar gari to paikheno chwng Khowai o bo thangkha syndicate bus gari kwrwikha. Tola chini Chebri Wanjibari rogo bo gari kwrwikha, chini gari ni khub shortage wngwi chwng joto borokno talang malailiya tini. Nini sinimung hwnkhe? Ang khe Khowai zonal ni vice chairman, ani mung Khokesh Debbarma. Hambai do.